Sana. Oh. Iya, iya. Oké. Hah? Sada no. Ini aja sing orto. Tapi sing maan sing metakon yang ngalih ci kéngkén no. Oh, cuma metakon? Oh, kéngkén do. Oh, cuma metakon tadi? Oh, wah, ini ada. Mau buduh segan ini, no. Si ada yuk. Ini kéngkén. Jangan nomor. Boy. Mangkin ngajeng. Pada ulun-ulun. Pada nginang capung, capung bangkok, capung poléng, engkuk. Makanya jani anggon nyén. Aman. Sokir? Hah? Yang orang singgah beli mana? Macam beli oklang, eh? Beli mangku, beli oklang, beli mangku gitu nah. Oh, beli mangku. Iya, kamu? Kir? Hah? Itu? Ya. Hah? Itu? Sana. Oh? Iya, iya. Kir? Hah? Sada no. Ini aja sing orto no. Oh, oh, oh. Kan, kan. Iya. Adi ci pesu nih. Kan. Sengap itu. Hah? Sengap. Enggak nih. Ci alih sengap. Salah sengap. Oh. Segan. Segan. Seorang apa dia? Pesunnya monto gitu. Oh, sing ada ya, sing ada. Ada ya. Apa orang rakonan? Maro ci alih ki yo. Nyang alih. Sokir. Adi bisa alih ya? Bisa sing nawang. Adi tawang ci alih cang. Ya macelep kemau. Adi kan nawang ci macelep. Tapi sing maan sing metakon yang ngalih ci kéngkén no. Oh, cuma metakon? Oh, kéngkén do. Oh, cuma metakon tadi? Oh, wah, ini ada. Mau buduh segan ini, no. Ada, saya. Ada. Nih, jangan lagi ya nih. Kéngkén. Ih, ijo timbal ben sik. Oh, beduur. Kadén cang ilang. Jago-jago nggih. Menyem sira uning keluargaan lo nggih. Awak ci sudah wanci gong aji dah. Iya rame lah dah. Si ada yuk. Ih. Kéngkén. Jangan nomor. Melengah. Lingsir ngoci gawe lemo gelem ci. Si cang dini ci ngoyong. Kéngkén. Cang alih ci ke tengah mana? Tengah? Oh. Sing ada. Sing ada. Cang pada sisi. Yé, cang uli tuni di sisi. Sing ada di sisi. Cang di tengah. Wéh, cang bo ngalih ci ke tengah. Sing ada. Men iya. Cang di sisi. Cang uli tuni di sisi. Sing ada. Iya. Cang di tengah. Yé. Apa? Kéngkén. Mangkin berangkat, iya. Kéngkén. Wéh, wéh. Kéngkén. Kéngkén. Wéh. Aduh. Kéngkén. Kéngkén. Ada nak teko. Nyén. Cang. Nyén. Sekan cang melaib kadén cang. Nyén. Cang bisa gitu. Cici masaut. Nah, nah. Ada nak teko. Nyén. Cang. Nah, gampang. Nah, cang nyaur gampang. Sini, sini. Bisa sih. So. Ada nak teko, ada nak teko. Iya. Tuh. Cang ngomong ada teko, ci masaut besik gén. Nyén. Nyén monto. Nyén monto gén. Oh. Oke, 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 oke. Nak teko nyén gampang. Nyén, nyén. Onan. Ci mang contoh mo. Gén. Lemo sing ngerti apa? Nah, ada nak teko. Nyén. Cang. Gitu. Untuk kan? Ada nak teko. Nyén, cang. Cang, untuk kan? Oke, oke, oke. Cang, cang. Bang, cang ngomong malu mara ci masaut, besut cang ngomong. Nah, nah. Langsung masaut, cang ngomong malu. Ci ngomong, mara cang ngomong. Ah, cang ngomong. Berarti ci ngomong, cang sing ngomong. Sing. Berarti ci malu. Cang malu. Nah, berarti cang kurenan. Wéh, ci ngomong apa sing? Ngomong, minjap. Mesuat tetonan. Betul. Karena teko nyén cang. Iya. Aduh, di dia. Sing amah munyin cang. Ada. Nih, ci, ci kamu. Siapa? Nih, cang, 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 nyaut ci. Kamu ci di dia. Nah, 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 cang, nyaut. Dia mau sing ngerti apa, ci, sing ngerti. Ci, bak, bang, cang, bang, ngomong, ngomong, cang. Mana ci ngomong? Nah, nah, ci, coba, ci, coba. Ngomong ya. Nah, coba. Cang ngomong ya. Coba, ci, coba. Nah, nah, nah. Coba ya, Pak. Beli dini nah, beli dini nah. Beli ditu ke, bau. Dep, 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 ditu ke, ditu ke, bau. Munyi. Bah, bah. Ah, ah. Sing kéto. Agak halus, agak halus. Kurang keras tuh. Kurang halus. Kurang halus, nah. Oh, oh. Engkén. Dek, dek. Dek itu, ah. Engkén. Sing. Aduh, pesu ini, pesu ini. Konden pesu, Ci. Coba, Ci. Aduh, konden pesu, apa konden pesu? Yén kéto. Ci, pesuang, Bang, Ci. Wéh, kéné lu. Ah, konden mau pesu, ya makanya. Wah, kéto bara pesu, betul. Ci, pesuang, Bang, Ci. Nah, nah, nah. Ah, ah, ah. Ah, ah. Ada nak teko nyén, cang. Cang sing matakon. Nah, daripada sing manci cang ngomong dah. Ci, lemah lengah, Ci. Engkén. Pelajaran, Bang, Ci. Engkén nih. Wak dini idup ling pidan sing kena ngerti nang apa, oh. Maksudnya apa? Pelajaran apa nawang étika. Ijo mana, ijo mana? Manyéné. Omah étika ya. Étika sopan santun. Suba isin aja kotak cara macam belum sopan bet lah. Sopan santun. Santun suba ayamnya jero mangku. Cing ju. Lok, Ci. Iya, Ci. Celuluk, Ci. Udah ada gamel sih nih, Ci. Keluar ya tahun 1900 sudah lama. 1900 sudah lama. Sing inget sudah lama, Ci. Benar, cang mau inget ada gamelan daripada saya inget. Yé, ada gamelan. Benar, ada gamel kéngkén. Bo generasi penerus yang ini beliau nih baru-baru nih muda-muda. Generasi ketiga nih mau cici lawang apa, Ci? Apa sih tawang, Ci? Ada. Bener ibu tawang di gamel igal lah boleh. Nah, coba igal. Bo. Nah. Nang igal. Igal, nah. Nah, coba. Bo. Nah. Nah, nah, Ci. Coba igal. Bo. Nah. Ngigel, nah, eh. Nah. Nang ciba. Bo. Nah. Ciba. Bo. Nah. Ngigel? Nah, ci cerewet, ci cerewet. Nah. Ciba igal. Kan bo orang bo. Nah, ciba. Nah. Mah bungut boy. Mangkin ngajeng. Jangan timpal, Pak. Song cik itu. Waduh, ini, ini. Apa? Tawang kita sih, tawang. Kak, tuh. Kak, iya. Kak, yang kadang kan sih. Oke. Lah, ya igal, boy. Nah. Nah, nah, orang igal loh. Pak Dok, cing, nanti Pak Dok, cing. Iya, adi bungut sih magamel nih. Neng, neng. Ditu dong, Bang. Cang, cang, Pak Ji, yo, no, Pak. Eh, magamel ada bungut coba balik, au. Nih Bang Sopo, nih pura-pura, ya. Eh, Bang Sopo, kamu jangan nakal, Bang. Tidak cekok, Bang, kamu. Béh, béh. Misi benyah né bejelék. Dingeh nak gamel, eh. Pang ngrasang cini madan wiraga, wirasa, wirama, eh. Cara igal capung, eh. Pada nginang capung, capung bangkok, capung poléng, engkuk. Pak duding, pak kejres. Tiga, sip. Eh, di timpal. Kadén Cidolan, eh. Kadén Cidolan aja dah. Timpal, kita main, yuk. Ayo, coba pelan. Tengok kakek, tengok kakek, ya. Aduh. Waduh, aduh, nggih. Kenyal dia, Canci. Kenyal. Kenyal. Oh, ngubar liak, San. Ica ngubar liak. Ini keliling udah dini nih. Dajum manci gumi tenget ini ngomong-ngomong liak, Cik. Iya, gumi tenget, Cik, jejak, ya. Rajan, pidan. Wah, bener. Aduh, meseken tuh. Masa? Rajan tau jalan dengan rujak gini. Itu lalah deh, Yan. Dija nyi uber liak. Né uli cang kresek dan nang ini menek ya udah teh. Uber cang mau ke jalan. Né Wayan Supratman dini né. Wayan Supratman, WR Supratman. Au, Wayan Supratman, mending Nyoman Bonyol tuh bungut dia. Né jalan di depan né. Bener, Wayan Supratman tuh keluargané onyo. Iya. Kak Terangan, Kak Cubung, Kak Nyeri. Oh, ngajan di Ketut Subroto, bungut dia. Jangan semua ya, sih. Né main malah konyol, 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 konyol. Wah, kadang gitu. Beh, ciprat pura gitu. Jalan Menduri ya? Ah, ngomong ajanan Menduri ki sing nawang, nelodan Kak Terangan, melantas tuh pengadangan dan pidan. Jadi bo mengganti, Cina nawang mengganti. Ada aneh. Apa? Apa tuh kono sana? Iya, kono mengganti. Coba ada anu usaha tuh. Kenapa? Sing ada ngomong apa, cara orang mengganti kan? Gelem sanget. Ini ubar cara ini, wah, kita yang Cuman macam-macam cara narang lagi duduk bagi-bagi satu, kerja tuh, kerja tuh, macam-macam di Jakarta Raya, dalam sini bersama-sama sih. Baik, tujuan jangke, tiang ke yo. Mungkin yo. Oh, bini kerjaan saya itu. Tutup dah, saya. Saya ubar saya yo. Mau beli beli nyari, udah menang menang kacau, menang kacau. Belas dah, belas jalan. Udah kamu lah kodok banyak semua tuh. Ngene, ngene, ngene. Bini dia semua san. Mungkin di punyan bingin gedé dah. Oh, punyan bingin gedé, cenik tuh. Kadang sih bonsai ada aja. Wah, sih. Wah, ini, ini, demen ngomong. Ini, ini punya ngomong ada kengken gitu. Cek barang masuk belajar ngeliat mau nih kan ya. Ngomong sih ngomong ada Tanjung cang. Saya nak ketemu kesecokan beleng sih gitu. Kira kelek mata kan. Ada cepet galak, galak sini. Galak sini gitu. Takon nih, nyet, iya, sih, katanya ngomong ini. Ngaku apa sih? Ini jadi uli anu, kadang uli itu jadi. Nyem ada sisi di jauh pun sandi. Apa? Ada liu saja nggak udah kone. Udah dong, gue ngomong kayak terus. Saya ngomong-ngomong sih. Oke, oke. Tanjung liak apa sih Tanjung cang udah. Masaut dia. Masaut. Enggen. Hai, hai, hai. Eh, cicing deh, Yan. Ternyata cicing enggak sih? Kéweh muruk ngeliak. Ci lemah lengah. Oke. Kéweh nak muruk. Sebenarnya bukan masalah nguluk ngeliak ada kengken, pang sing ci salah persepsi. Enggen. Sing ja liak ané jahat. Apa dong? Ané jahat ané penestian. Nak melajah ngeliak kéwala anggon né madan jelék to adan penestian. Penestian. Kalian dot ci melajah penestian ada telu syaratné. Apa to? Besik ci harus demen ngelah dendam. Dendam. Dua ci harus ngelah iri ati. Iri ati. Ané nomor telu ci harus ngelah né madan pedih. Pedih. Amarah. Amarah. Benan di jelema to demen pedih, benan di jelema to ngelah rasa dendam, benan di jelema to ngelah rasa iri ati. To penestian ané paling sujati. Oh, gitu. Ah, kalau raga to harus anu madan meluruskan. Meluruskan. Sing ja liak, beli liak to sadar né madan cara tio. Boleh gitu. Yan tio to bener men nganggo madan tio, dadi anggon ngelah semangko. Bener. Dadi anggon nebih semangko. Oh. Dadi anggon ngelah sempuh. Ah, bener. Dadi anggon nuis ngaé banten. Bener. Yan pelih banci anggo tio, dadi anggon matiang lemo. Aduh. Ah, kalau liak ada dua aksarané. Apa? Li dan a. Li dan a. Nah, kalau dibaca liak. Liak. Jangan dirubah yén a di belakang, li, a di depan, li di belakang, a li dadéné. A li. Makanya li di depan, a di belakang dibaca liak. Jangan dirubah. Li itu harus di depan. Mun di belakang? Jet ada. Jet. Tadi kemo lah. Tadi jet satu anjing. Cimat, liak apa di mana? Bol. Bol. Di jet apa boleh? Di jet deh. Coba makan. Hati-hati, jangan dirubah. Makanya ada dua aksara. Apa? Ada liak, ada né madan léak. Li léak itu. Liak, li, li, lingé, aksara nglinggiang, né madan aksara buta né tengawan. Tengawan. Ah, kalau né madan liak sari. Liak sari. Ngalih pembebasan, pengontrol diri, kalau né madan olah rasa. Olah rasa. Kundalini. Kundalini itu adan liak. Liak. Ané madan léak. Léak. Lé, lengo, aksara lengo, kén aksara buta né ketengébon, dadi né madan ugig. Kenapa ugig? Kenapa? Karena demen nguguk. Makanya yén dot melajah liak sing perlu ci répot. Mungkin. Oh, sing perlu kursus, kursus. Sing perlu ke semua. Yén jani né melajah liak to jumah ngidang. Saja dong. Angkala privat né, privat. Sing. Ujang mah, ujang jumah privat dini dagang privat. Privat ya. Privat santro gitu bungut. Pesantro. Angkala miniatur désa to bada jumah. Oh, jumah. Oh. Oh, maksudnya pura dalem pura dalem, pura dalem to ané madan di paon. Di paon. Paon to simbol pura dalem. Oh. Dukun Karang to simbol né madan Prajapati. Prajapati. Ada né madan Balai Dangin to adané manu sema. Sema. Angkala di natah to masih adané sema. Sema. Angkala adané semangén. Semangén. Sema angén. Angkala nana mari-ari jumah. Jumah. Angkala dadi ngenana mari-ari to, ada ané semua. Oh. Ané madan Kahyangan Tiga, Cén. Ada ané madan di Rong Telu. Oh. Angkala sajeroné raga don melajang liak aluh. Engkén. Yan ci dot dadi bojog aluh. Engkén carané? Ngalih ané madan pemapak rain Kajang Kliwon. Kajang Kliwon. Dot ci dadi bojog bekal manji busung. Benar. Celek kan diijit. Aduh, jorok cie. Eh, ngoyong malu busung misi sidem nya. Oh, to ning lekas si bekerkas kekes. Busung beneh, celek kan diijit di srep. Oh. Dadi song ni celek, oh. Oh. Sok, kita dini jang. Jongkok. Iya, belak sing kelod. Disong, berarti digembol ni celek, Bang. Bener digembol ni, Bu. Jongkok belak kelod. Pas ngarep ané madan pon. Pon, ngalih setengah karang, uling dugun karang, ajak pon. Di tengah-tengah. Jongkok ditu, ngelep kelod nas penuguran di madan pon. Di peran Brahma. Ditu ci yan dot ci dadi bojog, keruek yang becepok. Engkén. Bojog. Konden sing dia. Tuh, mara dadi bojog, yan dot ci dadi céléng, aluh. Engkén. Tetep ngaba busung, mesti celek di céléng. Lok, lak kelod ci kéné tengah di madan sedugun karang jak pon. Hah? Ditu nyongkok lap kelod, gemalang. Gemalang. Sret, munyi cepok. Céléng. Céléng. Dadong cang mana orin cang? Mengké kan? Kak ci ngorin to. Oh, kan iya. Sastra kak ci to. Oh, kak cang to. Kak ci uga nu idup mancang pada kéngkén nak muruk ngeliak, mesen tengah dadong cang begitu. Betua ya baru sadar dot muruk ngeliak. Ada di rumah ke semua joh. Duh, ke semuanya pingsan ada di jalan, saya kalau nepuk kakek to. Jumah muruk kakek to, jumah di jém muruk gitu di sentengahan pon ajak dugun karang marep kelod. Celek jit busung, celek munyin ci marep. Mana gitu? Begitu marep mencelok itu langsung di tengah-tengah. Oh, dadi cicing dong. Apa cicing, ulung ke semer. Ada ulung? Semer di tengah-tengah di situ ya nyongkok. Oh. Help me please, help me gitu ya. Dadong cang nu sing idang liak. Tadi gitu? Mesuat liak. Gitu ya? Mau mati. Makanya kita udah murung liak. Ah. Kéwala kéngkén aksarané sing dadi Raja Wéra. Nah. Angkala yén nak di Bali penglingsir pidan aksara né tekep. Tekep, ah. Yén cara apa dadi tawang ki? Ada ental, apa adané? Ada ental agulung, oh, duang lempir, kuncin ditu aksara pengliakan. Oh. Bisa pengliakan mungguh di usada. Usada. Bisa usada mungguh di pengliakan. Oke. Angkala sing dadi. Baca, Bang, bisa. Oke, tuh. Angkala sing dadi Raja Wéra aja di madan aksara. Sajan, dong ngomong gitu gumi grubug, di lantang-lantang lan. Majaga-jaga. Majaga-jaga. Jaga-jaga. Benar. Jani untuk majaga-jaga pang sing nyeh ati. Hah? Ci magending ané serem-serem, ané kaitan dengan pengliakan. Nah, tenang, ci tinggi leman, ci. Cang ka magending jani. Jika cinta di. Cici. Tadi jika cinta. Gending serem. Sampun. Suling, suling. Eh, suling. Jin suling ni. Eh, tukang gending Gianyar main. Pregina Keramas ini kan di Cimuruk, eh. Oh, mambuh terus. Ini mambuh. Keramas pregina. Bumi Keramas. Suling gedé ngau, Basur. Udah, udah, ini berag. Ini mokoan dek nyuling. Tipis asalnya tuh, Bang. No, ban, ban ada, Dik. Di mic lah, Jin. Oh, tadi di mic, di sulingnya, Bom. Suling apa ke mic gitu, nah. Di mic sih. Ayo, ayo, ayo. Ini no. Asané bungut né cara kucit, adi munyin cara céléng. Eh, nggak ada sih, Cang. Eh, Bang, Bang, ada, Dik. Stop. Iya, nak dua ke kadén ci liu perlu nada bedik kan? Ulang. Stop. Tembok. Sampun rekik sandikala. Stop, stop. Wéh. Gending ci cara penyanyi lawas. Apa? Yan Bero. Cang gending. Wih, apaan ini? Ini malu. Kaé jani kaé. Ayo coba. Kita biasa kan, kita biasa. Iya, kayaknya. Sampun rekik sandikala. Munyin ci matimpal pancing. Apa? Bales. Sida. Ci sing mungkin bisa. Nah, lah dia. Sing mungkin ci bisa. Yén sampai sing bisa magending lah di tamatan Perinting Mas lah ati ci. Nah, buktiang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Mangda rahajeng sareng sami di karana Ida Betara Tapak Pertiwi. Inggih, amunika puput. Ci magending. Sampun reke sandikala. Da mati lampu é. Sana nyen é. Ngatine jejeh pedih. Adi nyak itu bungut ci, nah. Cicing pada ulun-ulun.